i fia urunga i manuia urunga i fearfani urunga i pe ala fata fai poipo ia pete no fufua pete fai poipo po yeno paanga pele isa paanga ia I loe fai un famalianga I nisi urunga mene tato foi mai mo mai lungo penga te fai langi ia matot fia lava e fafero ia tu la urunga I ne fiafi fia lava le tu oro e mafuta mai ai tato mafuta fatasia I ia wala usaunia pa langi ia e ala le upo le tua ia tato urunga I oilo roto wa malama uma tato fatinonga urunga ia ai se o mai se upo le tua e so swani mo tato amene o te loe te tonu mai te mama lama I vaenga nia e alu lava lu ngali ia o ore sam so e se ngali inga sam malua e o ia via le tua o fia fa soi le fia fine I tatu ngali o le ase va ainga tuspa ia se va aifa tuspa ia lu ngali le ase va aifa tuspa ia I lu ngali le ase view or kuspaia the biblical views of marriage le ase fatulanganga tuspaia fa poiponga o le ase va ainga fa tuspaia I mene urungali amene ia e mafai fo tato fesili fa pea o le a fa moi na fo ai le atua le urungali o fa poiponga amen for what purpose has God created marriage le ase fa moi o le ase fuanga ia o le fai ai le atua o le urungali what purpose le ase fa moi o le urungali ia o se foi fesili ia o a fa moi o ani fa moenga mani fa na unga kai mi le lu fa poipo le lu fa poipo wa umanga lu ai tu le umanga ai tu le urungali o ma fai tau tinonga le la ua ngofo o le fesili o ani fa na unga o ani fa moenga o le ave ai o le lua urungali ma urungali hallelujah ia pe fo o le ele menga le nga fai le tu le me o le urungali por fa poipon why God has created the marriage institution o le ase mea nga fai le kua le urungali ai sa ua fai le atua pe ai sa nga fo ai le atua awa o le urungali por fa poiponga na a mata le atua o le atua na mafua mai ai a ngai fesili nga ka ke fesili ai o le ase fa moi nga la nga fai le urungali o le ase o ani fuanga mani fa moenga mani nau ta inga o se urungali ia o le a foi se tau o le urungali a o le ana se va ai le tuspa ia le urungali a wa o te loa pau lava le va inga lau tele urungali umalava ia no nofo ia mau se fa nau ia full stop a o le te le o le a foi o le area te le o le field e ta tau ona tato mata iai I le menei o fa poiponga hallelujah ia leo tato loa o le fa poiponga in fon tato fesili o le ase va ai le tuspa ia fa poiponga ia o le fa poiponga o le va ai tuspa ia fa poiponga o se mena a mata ele tua the biblical view of marriage is of a God given o fofua o le tu fatasinga o le tane male ava a man and a woman not man and a woman not man and women one man one woman not one man and two women hallelujah one man one woman kasi le tane tasi le ava ele o le tasi o tane ai lua ava ele o le tasi o le ava ai lua tane amori ole va aina le tuspa ia I le urungali
Ia po le ta ua fo i po le o se vainga tu spa ia i le ungari. O le tu fata singa o se mena ta na amata le atua, fa vai le atua, o le tu fata singa o le tane to tasi, ma le a vai to tasi, ele o le tane to tasi, ma le ex-girlfriend to tasi, fa tasi ma le na va fa i poipo, le aise me fa pena. A le vava aila na tu spa ia, mai o le purpose po o le wha moe moe o le atua na tō whatasia ai tangata ia to o lua o le au nanga mo ia. Say amen. Nga pāwar me o i mawhawhau ngā rei ia whaafetai se ngā rei a ona o le upo o le atua. Amen. O le tō whatasinga o le tāne ma le awa, mai so se a inga lava, different families, a inga ese. Ai o le purpose ngā reinga whaile mea ngā, serve God. Au auna i le atua. Tā alofo i lo tua mawhai ua ila le ua mau le lei ia mea le vongo mga o. Hallelujah. For the purpose of serving God. So o tāua nā le mar wha moe o le urungari ia no nofo i o mai e serve le atua. A te le urungari o lai le i o e serve le atua, lai o e present, lai o involved. Ai le o serve. Whaftai le atua whaftai le atua no lana upu whaafetai le atua tala mai li mo urungari whaftai le atua, le o te serve, o le o te au auna. Hallelujah. O le whaale tonu te le nei wa e mai tau mai au tu le fi le te amata tuai. O le ase wa ai fatuspa ia le ungari. I whapoiponga. The biblical views of marriage. O le ase wa ai fatuspa ia I mengi o whapoiponga. O le whawhita hauri numero tasi o whapoiponga. O le anganu. O le anganu. Ua avea pei o se anga nuu, ua whaima whaala ve lave I whaapoiponga au ngari. Ngā pāua leo le mei tutono tuspa ia, e le filifilia ai e se eni mātua, se tāne po o se ava, a se tasi o la whanau. E le pipi kore me lea, o le taumo whai o le tāne, I le whenga inga whaulawa, iei tātou, o aso ia e pule tamaititi a mana o tamaititi tamaitai o na saura o tamaititi tu le lang ko inga ke manga o kengere a mai fai ma uava o ngadu ko inga mai manga o fo ia samasongi ke mai kai fai manga vasa ko ris ko inga a o le mele tamu fai fa matala tala o le fa afita uli numero tasi le o tele unga ni imale pelepe o le anga no Peye te peitai ngāle, peye kauma whaile anga nuu ina ia whaasao le ungani e tusa mare anga nuu. Ai tau ma whai mai fōi le ungani e whaasao le anga nuu ia tusa mare upua le atua. Awai ese lava whaapoiponga whaana mua temi o whaapaupau o tangata Samoa. Ese whaapoiponga whaatuspa ia. Ona ele i amata es tangata whaapoiponga na amata ele atua. O mea umala e rane lungari, e ta tauna pipliko, e ta tauna whau mea uma mai to tonu le whiong pa ia le atua, a le safa o lungari I le vai taune nei, ma le unga te pulanga nei, ua o le si le apito, o le anga nuu. Ua peise anga nuu le melea e control e mātua le lungari, a ua tuu le upua, a le atua. Amen. E ila me fa pena tupu tonu tuspa ia, fate ta inga, ale mana na ole a inga le fa finge por kamalo. Wa fai le a inga fai uma. Wa kuri lo ma oi. Fai uma fai usa wa fai ta mama tinapo tangata matua por batai ole a inga. Fora aku ile linga unge o ko va ai ile a inga. So wa fai sa o ainga tu lo sa o ainga. A mena le tupu. For akura ko mai ka inga le kai mea o ke va ai. Ele tusi pa ia. Ele ai ina ele. Ele e ainga le ngani.
Esa, langa ele o se me fale a inga, ele o se me fale anga nuu, ele o se me taule anga nuu o Samoa, po se anga nuu o se palangi, o le mele na a mata ele atua, so ele ai masina tau pi ai o se mafau fa tangata. Ai o le taimi nei, ua tele urungari, o mafu anfole le o ina le upu le atua mo urungari, ina ia malama urungari uma, e tatau o na fau mai urungari, mai to tono na fiong pa ia le atua. Le asa mea le tana no mai upu le atua, fa i lo hato ta mama tina a ngai le tane, ma le avapo le fa nau le ua fai poipo. Amen. E le tana le fai l'apostolo Paulo le ia tito, mai fai atu i lo matua, fautua fine muri, ia lofa i lo teito lua. O winga le tiute leo tina matua i tono le ainga, i tono le loto, i tono le nuu, fau tua i fafine talavok, fafine murina i eilo na winga tina talavok, vai oe, ususka i laukange mai e lofa kamalonga ki lungufu. Vi ia le atua fafonga mai mo mai se tina matua e faia na to inga fau tua. Ne le to inga fau tua vai ki ai pe le sau me mawai. Ai vai akor kamalo e makiva masa sai ai anu wala. Ki ai la le kele mau a fakasi la le mafana ku kangai. Le anga yo ngako inga fau kua. A le fau tua le leia a lofa i lo to lua. So le fau tua ngalana e tu sa male upo le tua. E la vea ilo mato e fautu e fine muri, e la vea i to ina e fautu e tau lea. O mea uma, vai, pinga e poroko si avea tito, kava uma le levo lea kokongo a inga. Na vea ko inga malo makua markara vo. Ameni. A so le lau tusi mata e suiva. E i ngar fakuskusanga o le melea. Pe e kama fai e fo le le la uari inga e ti penche mai e sua fa kau fa poiponga. Ele mate suiva. O mele le ua fai mafili fa poiponga taimine. Ta ua yo le upo le tua mo tato uma. Mai se fau ngani o lo mai mo mai. Fa mai fai mo mo le la fai tawina e fa mau nalo se e na tu lo mauta mo lo lao na tua fa to alola ia le. Ua fai o Yesu o ia upu o na tu uane e ia o kanilaia o atu i le lau ele o iutai e talatu i utai. Wa muri mai fo ia te ia le moto tangata to tele ona fa mano lole e ia te la tu le mea tolu ona o mai ai le ia te ia o farisaio ua fa oso ele upuna ina ua fa oso mai ia te ua fa pe mai ia te ia pe sa e ai se tasio na fa te ona na va ona o mea uma o mai lau ia test Yesu hallelujah yeah. Some Pharisees came to him to test him. Leo mai fa oso fo le inga ia maua sea. Me mo ia maua se ilo Yesu. Ia yaise mea e la ai Yesu i le vainga tangata. Wa le Yesu fa me o le alo le tua ia le tom foi le. Mai le ri e fa oso mai pe sa en fa te tangata na va no me mai le tani Yesu. Ona tani atu le o ia. Fa pe atu ia te lato to te le fai tau ia e to te le fai tau ia e o le na fai tangata le amatanga na ia fai la u o le tane male fa fine na ia feta na ia ne foi o le mele tu uai e le tane o lon tamama lon tina ai fa tasi mala na va ona vele o ila u o le tino tas ono o le ai le to luai a o le tino tasi na u o le nei o e fa tasi le tu au nei fa te e seina estangata. E fesili leo farisau ia Yesu. Ai tani a Yesu le tusa kenese. Au mai a Yesu le tani leo ria, tani le tusa kenese. Fa mai tani Yesu, ko kere i fai kau ar kusa kenese. Le ane mele fai mai le amatanga, fai mai a. Fai mai, o le mele tu uai na fai le atua le tane o le tane ma le ava. O le tu ua le tane, le lon tamama, lon tina fatasi mana na va, ma le mena sa ua fai mai o le mele o e utu fatasia le atua, a ua i fate e ina stangata. Wa le mele kam fai mai lau ria, kam fai pe mfai fa ke ane a va.
So ia o ngā tele nei mata upu e tele ma fele le mele nei. Ai le lei la vona tātou wanga isa o le meo le tano ma Yesu. Mai le whai upu e valu. O whatalai atua leo o ia te latou. Ono o tau loto whai upu e fitu. O whai mai e lea ia te ia. Se ha fo i le mea na polo i mai ei mose e a watu le tusi a lei e wha te a ia te ia. Whai e mose tusi a lei. Ma whai leo na wha te a tangatala nā wā. Lea lai au mai e le uari ia le pointi lea. Ina ia ave ia Yesu. Se i whai po le a se tala Yesu le tusi a lei le whai e mose. A le tali e Yesu na tali ei. Ono le maa au tau loto. Whai mai whai upu e vanu. On whatalai atu leo ia te latou. Ono o tau loto ina maa. Na tu mai e mose ia te o tau e wha tea ia o tau awa. A le leina muli e se manga e whai mai. A e lei wha apea talu mai i le amatanga. Le ala wingo le tali le Yesu le wha apea talu mai le amatanga. E le ia ingi runga ri ke akalu mai le amakang. Mai o lesi wingo le tala le Yesu. E le ia se foanga le atua ma se plan le atua. Ina ia whai le wha poiponga. Ai ma fau te aisiaso. E leo le pokalame le atua, mai le matanga o plan le atua ya. O le whai ponga, marriage is unchangeable. E le mawhainga suia, e le mawhai o ngā liliu, e le mawhai o ngā alualu, e yeso ngā te line fole le lakuroa ngaka i ngā, ai sui kuhak. Le le whai mai Yesu, ona o tau loto ina maa, ngā lenga whai a moson meanga, ai le yeise me whape ngā le matanga. Amen. So ila e tongi mai ile ata. O le tātou, o le tali Yesu ngā alo e kore creation. O na mana o Yesu e au mai le mea moni o le whapoiponga. Na au mai e le atua le i whai e se tangata. Te le whapoiponga o plan e tangata. Fuafua tangata. Ringo na whamtalanga fuafua ma plan e tangata. Ona o isi whapoiponga e tu lei e mātua lato whanau e whai le mea lea. O lo kofila alu yo kia i ngā kama e alu yo le sau me mau ai wa ku ai nga o sol fongu le se ka avale ma nga yo o ke ka avale a e alu yo e ka ki ka avale uma ko ai o wa ele aso ke sau ero ka avale ka ki ai lo a e alu yo ma sol fongu me le se sem fanki ke nga mang ai haru o e kele se e vai ai haru o ma le uru mafunga ma le lofi vai ma fo e vai dengi onga fa o sofia ele o langona ele oni langona mai le atua ona fa ele o le me langa o le ele e yaila to le pusinga le me ona no fa lola ia le o nei tangata to o luonga pus mai fa pea e se awala le tana fengai ona mafatia i leo, o nā lava mata i leo langa atoa. Ai leo se fina ngalo nao le atua. So, o le biblical view la tuspa ia, o le vainga la fa tuspa ia, i le whapoiponga. E o sa o le whapoiponga e tusa ma le whaasino manga a le atua. La wha umar whai tauru mau, whai maila ia lea. Whai po iwa. O te whai atu fo ia te autou, ai se wha te aila nā wā. A o le i muli lua ia. Ma fai a vai se tas ka ofi i. O Yesu e ona upuia. Yesu e ona upuia. Hallelujah. Ai se fa te ai la na va. Fa te ta inga. A fai o ha umana uava. Ai ngofua fa te ala uava. Le kam fai fa mangingo ku kala le o kam fai ko e kau furi le kala Yesu le fai mai Yesu fai poiva o te fai atu fo ia te o tou o le fai Yesu o forsaio ai se fa atea i lana va kilo sola uri a o le i muli lua mana tua le no nofo o le tane male ava e le i muli lua ngofo lola ia leo te maloa ma fa atea lana va ai le mulua. Ok, fa a wolf tau. Ma fai ava i se tasi. Ua fa atea nei ele tane lana ava ai alu watu to e fai ava i le isi fafine. Fai mai leo tana nei e fai mai. Ua muli lua ia. O ile muli lua.
O le wanga sala. O le na ia fai unga le fate ta inga. O le la ufa ke anga oe. Wow, va ia ku fu ka slow oe o le o le sa wa ko kupesa. O le kongu ia o le a fa penganga fai le mere o le anu lo kan ka yesu. A le lo le la ku le ise I mai. A le la me I. O va ia ku ya oe o ka ure mangi ngole lo ka ngo si le le lu oe. Le la fa ke ana va ai o ka ala ku ro ka fa ya va ile si la le tala tu spa ia yesu muri lua ai sia la ngo ngo fa ke ala wa va o fa ya va I ala ku ro le male va le wa la ku ro le va le ngo fo ile si ka ngaka muri lua I ko fa ka wa ku ai se fa te a ila na va a ole I muli lua ia ma faia vai se tasi o na lolea ua muli lua ia okay so o se faia va I le na faate aina ua muli lua fo ile si ko sa le ua kifa ku ngesi fa fingi le ua umonga ufa ke a anu lole o u faia vai muli lua na vaia u faia ku fa ka inga Muli lua loa, kifa kuro mai o le fafine lea, o le ua faate aina. Kifa kuro mai fai awa ai lo mareska ngaka, o muri lua fo. Lea nai whaalongo longo ai lo mara uri ia. Fai mele fai se furu a le, fai le tala Yesu la fasayo. Alai lo longo e karingo au so. Mele tala fai se furu. Ona fai maile o na so ia te ia. A fai e fa apele tu ale tane male fa fine e ao ina le fa yava fa longo kunga au so e fai asinga lo loko kele o karango Yesu mele o tane mane hava fa sa o Yesu a forsayo ya la to maulana au mai fa mele mo tala Yesu o se fa ate ala na va a aru fa ya vaides o mulilua o le tangata fo e fa ya va ile o fa ate aina o mulilua fa mele mo la uso a fa la fa ngale o sia ka ko amio si le o fa ya va 5 fa solo a coro so le mela le e foi e ta tau wai ona va ai ta to o ngani o mon fai poi o ngani I to no ai ngole tua ele te una tupu se me fa pena e o ya ta to fa na u fai ainga le ka un kupu se me fa pena ona o le whaapoiponga o le mena au mai e le atua mole tangata. E iei se mau whaamaune atu se kene se matau puenu. Na au mai e le atua eva ia atam. Whai atamu lan tau tinonga ola ina uawa aia eva. So le atua lana ia whai tu whatasia. Le ala whai mai le baulea o e ua tu whatasia le atua. Awane iei se nofum whatea. O le vaila ngar kuspai o le kaiminge. Mo ka fai ngofia so le mo fake fai ngofia mo kele fo I mo ku si a le da we vingi vai kai o le awa wina la ta tau le upo le tua ina ia matai tu wina ta tau vai nga ia awane itea awane fate ina ia le hava ono o me uma pe o tala la wori ia o mongo ngai mafu anga fo io nei fa fita uli ia o kupo ia ngi me o me so fa fika uli ia e mawhai anga fofo. Talo folo to ai mawhai ai. Whawhita undi ai mawhai na fofo. Sa oi upor whale ai kufo lele. Se mo le me mawhai nga fo aro loko ma a pese ua me ua umanga ue. O mea uma e mawhai nga fofo. E leia se me le mawhai nga fofo. O mea uma e tatau ona e mawhai ona fofo. Amene. O le taua po le whamoemoe ngā whapoiponga. Ina e mawhai on tātou au na atu le atua. Whawhetai unu ngā li e au na le atua. Eisi kai me whapea, eisi kai me wholele tau. Ine taimi wholele yama ua. Ina vai tau ma au na le atua. Eisi taimi tala no mai no mawhau e tea. Ona au na ma ua, au na whatasi mani whanau. A o nei lan tau whai uso umar ngā rua ngā le atua leo sa. E o umma. E na ua haru alu risi kai mi kau.
kau karkara ngō mai lo mafofau. Ai maha ia, ngofo le se. Whaiskako mea ai ma. Ai au umala au ngā ai o mai ai rea. Whairo kua oi. Pea kau whape ngā ka ua isi kai mea. Ko sang whape ngā lo mafofau isi kai mea. Nga whape ngā lo mafofau. E ta tau na halu le se au na le tua. Ai sau le se ngofo whale. A ki ngā ele a inga mahalu whai ngā ruenga ma sau. Whai mea uma kura inga. Ai halu le se se. Ia. E fi ngā wa e alo mafofau mane upo le tua. O le kasi le mafuanga. Ngā makua i wau sulu. Sulu ai sa ili le lei. Le mea ngeu maka upu mea kau whapoi ponga. Wa onga na unkuspa ia lua whi mare walu. O kausanga lua whi mare iwa. Ai whailo mare kosa le au ngā li i ngā vai kaimi lua whi mare iwa. E le i whai e konguna onga. Kusa lai whai ese e le kosa ese furuwa yaso. O upunga i ngā rea onga ngā. O ke raku konguna onga. Ia. O vai konga i kangakangi ngofo mai leao. E ese furuwa yaso soli. O awhakasi. O pala langi. Ai ngofo ko lo marsuru ia i ngā. Sa lesi le mea o kei loa e se langa le lei o le atua. E ke whewhelo se mea le mwhaiwhao ngā o i le atua. E ke whewhelo se mea le whao ngā o i le atua. Langa o le whewhelo se mea le le. Ke lo a whewhe tangata le alofa i le atua. Ha mai o le ua whewhe e le alofa. Wa le a tolo na alofa i le atua. O sa whae, o lo unau ta inga fo le le mata upu taurungari. Ona ina ia mafofaua, ia benefite maurungari. Ona temilana, ele o ha ongal matua inga la untu spaia. Na o ha urea ongal la untu spaia, o sa whae la untu spaia, vai kunga mea kaurungari, wapea, wahaka, mai maupea pere, i hiro ko urunga. Ai whailo male kos furuwa ia so apea, o rea vangorale, o sa roa vaku male mako inga whaku, a unku spaia ureao, ai ka kifa i la ongane le po. Ia se furuwa ia so wha ngā solo ai, ono lea, nau. Ma nao ina ia i loa tini mene. O ila ngā o ina lo mafofau ma whasa o sao ma i lo mafofau. I le mele au o nanga i le atua. O le purpose a lea ngā creator le atua le ngari, na fofua i le atua le ngari, serve. E nei masa me whapea, ai whapea whaile, o le tuspa ia e whaile le ngari, o na serve le o lesi, ai kari ku anes, e o mai uma serve, o le purpose o le ngari, serve i le atua, au auna i le atua. That's the main purpose for all couples. So se ngari i lava, o le au tūle ma whamomoanga, so se ngari, au auna i le atua. Whawhetai lai se ngari, o lai au auna i le atua. Praise the Lord. O i nālan toi whasa o mai lo mafofau, ia mamatau whai yoa ia mate au auna i le atua. Te lola asu ia i lau au nanga i le atua. E tā lo le whawa vea ho wala lo. Whai uma me uma, ia whai le sua vai, whai me uma, e tā le ona awau mātou temina, e awhan waru ai a mata rea onga, a mata lotu. So le mwhairango kāna le ongo a kāru le vat. Nea ia, kāro le wha uala. Aso sa uma, ono lea, ona ole au nanga i le atua. Whai uma me uma, ai aua lai tausina ana yo mātua. Lai eina yo mātua, mātutua. Lok ta mama, lok tina te mina, lai ola umala ua. Ia on mea ngai whai. Ia māo, a ua seto i pito lea. Me whola nā ureua o te tautala i telo isi taimi, e o te tautala i lo experience. O le mea na o sa wai, o le mea nga o wola mai ai, o le mea sa o savani ai. Amen. Ona e re iei se, o le purpose ngā urungari uma, ina ia mawhai ona māmalama urungari, e serve le atua. O waile i whai a whaapea le atua se urungari ina ia mai e serve se si mea. Le la tau te o tu iai. Hallelujah. O te loa o le atua, e whaalo ngia e le atua, ana fofuanga na whai. A whai o le plan a le atua nga a mata le atua le ngā lii o le whesiri. O ngā tu whatasia le atua le ngā lii le molea. Molea le whamoi moi. Mole toi fo ia toi au auna ia te ia. O le tāhua ia o le mele. Wa isi ngā lii pe, aru oi,
anu oi, o lo fai mai so o fo ke va o lo ma o ke le ko ke ngaru. Ne ai, se fa kasi de tua, o le mangai o se ainga, ai au na fatasi de tua. Io mafafolo leo lesi, au ona va fele tua. Io ai pawalo me mafafo ma tanga tau lunga i. Ia mana lo tu foi fasanga tamaiti fai fantasi o ainda fai oi pauanga me le mafafo lesi olea fasanga fai a onga pe ala ango me se vai de tu. Ai alo usu mai fole tai au e sei haitanga tai o mai. Hello malo soifu ai wa e anga mai ia vi ya lo ngofo lo wafale. Vede manga ia lo wafale. Sumai. O mea uma e whai le teimi o le atua. Mō le atua. E le mō le whai whiau. Hallelujah. So le tā uala na man wha moe ngā le atua nā leina whau. A tu tupu mai whaila ni whanau mai uru ngā li nā le ua uma na ola wha le atua. O le wha moe ngā whaila nā o le atua mō tamiti nei. Ina ia, ola mō le atua. A foi lá não, mas não ali ele é ok lá, é ola ele upo, é avale se lesi, é falo alo lesi. O mai foi aí foi atu tau langa ele atu, so le e makua kwa fa manguia inga. Te lo le atu ya so ia fengeng tuai. Ele kali ya ele atu ka ulanga ka ngaka va ko ele ava ila ku kai ko ru. Ele fa pela o le atua ya so vai o le akua ia nga kem fenga ko kai mingi peka ke le vai kali ala kakar. No. Ne ai. Ane fa mai petero. Ava le ava o le ipu o silina vai. Ne ke o le langonga mai ko kakalo. Al fenga in tuaila tu se malaki. O ingam ele kali ai ele atua tau langa a tu inatu ona. Ele lora kwa va. O le mele mana o ile atua ia ola le ava ma le tane e tu so mana na fasi no manga o na o mailo na tane ma na va i rono luma e ta lia le leia le atua a la tauranga fai e le mawhainga fuki uru kua o maila ia i kau wha ma folo na ho fa sala ko mangu ngumi ku ofu ya oi ia sa sko inga fo le pe kankangi solo a maka le lo o langa o sorking i mo le kau ufi ku kau ko fa pe ai o fa unga le kang ele lo o le kau ko le ma o si king i mo lo maku hallelujah solo tu si le malaki Malaki mta po lua ta ofere ina ya au mauro malaki ona ta ofere ina se fa tu lo tala le ole au nanga ile tua o se urungali. That's the main purpose for all couples po ole in the eyes of God. I lumo fo fongo le atua. So se urunga li e tau ona au auna i le atua. Aisia, wa fo i o le urunga li na ma fuona fai ona o le atua. Ona o le atua e ona na fufuanga. Ai o se fa moe nga fo le atua mo le urunga li lava ia. Primary purpose. Mo o lua lava ia. O lua lava ia. O mengi ia tantou lua. A ole io o mai le runga li ile o mato fatasia le atua e serve le atua a o totonu i le mele no foai i lo la maota i lo la fale funga falua i lo la fale eva i lo la fale fasavili o fele mautuai a ole io o mai la i le vaenga le point P e serve le atua a ole io a o i le no fuanga le ole taua le mele ia iai le lua so tanga vāwala lata. Peresipi. O se runga li ele maurmele ka o le close relationship. Ele Peresipi. Ma fuanga le leila Peresipi kora inga. Langa ko inga fia la kapi alu ale oranga makamakanga le po a ko pe TV waku ia
E rei se kai me e ngofo ai ai ngofo la vai ia mai no inu se lai pu kofe ia matala tala noa. Ai sea, pekene me kupu mai ai, afu ngā kara e whai pa pepe e fo nguko karango ia o ia. Aro ngā whape, po ki ngā fo maka vai ia oi. No? A ole i o mai i vaenga le se, ia le leilea so o tanga i tua. Le leile so o tanga i tua, ia mawhai o na fesoasoani, awa ole vaenga tā ua le nā le una whai e. Ele atua tina. Whai ele atua tina. Ole fesoasoani. Ole upu e perula iai, o lo tala noa i le mata upu a noa, po se context fo le. O le tina, o ia si o mia tama. E pui tama. O ia o le aid. Foi le fesoasoangi. O mau mai le aid mai fafo. Ia kako me ia mau mai fafo mai fesoasoangi. Asa mau mai fesoasoangi kako ngu o mai me umai sapalai mai fafo mai fesoasoangi me ifale le me ifale kong. So ole automonia na la una fail tina. E fesoa soani. Tat whanau noa e whauinga ina o tina e isi tangata whamai o tina o ua. E o ai tina. Mai, tama, iau tō loa le lei o mā tō ua, a lei le ua, e le mwhainga me ngoi rau. E le ai e se ai fia. Se ngu mamau ngā mea. E o tina e leo ni ua. Whairo tua oi, e le se ua mea lea, oi roa. O le tina o lea, help, fesoasoangi. A tō tia pula tama, lai fesoasoangi. Ia, waku hane, waku lau vai lea. Han malolo mai i. E se fesoasoangi whapenga, ne sa whaike le ka maura ainga, e laku le fesoasoangi mare solo afu. So, wa e afu, wa e afu. Ai se maa ngai o se whainga whapenga. Sa whai o tamara inga lai la waha mai. Mai han mai kia uro. Mau so kanga so. Wa e afu ka lo whai so koro. E afu. Solo le afu. Wai le buki. I buki. Serve. Fe se ke ia rako inga. Wa e laku mara solo ka ele solo. Ia. Sanga whai anga ruenga wa. Wa la e ne manoro mai solo le afu wa. Solo ia. Ngo foi fora i. Kukura kiksal men ngo fo. Ngo foi fo i. O kare lo pepe whakor ko i. Anga for kai mira anga ko ingo sa whai wape. Oh so. Lindo ya ka ikara asil whala so muon. Aura ka uor mea nga. Te loa mai tau mai le mele a o le i o mai e serve. O le te le i o le assignment a le lungane i kua le ainga. Ke le. Ke le assignment, ke le me ka kaunga whai kua le ainga. Aisea, langa o le whale a onga lai kua i. E maka i eri whangau. Lau ke puea uma mea ia. O mea i e savani ai. Onga isa, ona o le tamama le tina. O whai a onga mua le kongolai. Ava airanga i whangau o rai, ava avau ko inga loma kua. Kula i mai fo na tani istame o luma, ava avau fo. Aisa, rao ni mea ngai pu ea mai. Ava i fo na le tamateine o rai mokua i e le kumama inga loma kua ko inga. I o raka fo inga iai. E whakus ko inga e o solo me kumukanga fo e le so mai kua le me au ngina ngonga mai. Ai o so aku fafo. E ngo fe kuia ko ina me le fai. Ya pe ya usa polonga me ya yo. Anga ya o kere se vai le. Wai lo uma mai la langi. Ale ma ngai o me. Ama.
Tausul mo na vale tasi le tasi. O ila ale leile fellowship I, ale leile sosoangi I, ale leile fa mafana fananga I, ale leile maftanga I, e o mai lai I. O kauka so manga ia so ah. Serve fia. Kope me ngana ka wale ho serve le. Na ko inga area ku iai, na ko inga me fai. Pele ai fa ko finga ai o mai e tapuai. Praise the Lord. Hallelujah. O le fesili. O le ase fa poi ponga siri ngomanga ia. What is a best marriage? O le fa poi ponga siri ngale. Ia. Talu yo no tanto vai taimi le wo ia. Fa to ama malama tu nei wa to tele unu ngale ina mafuta i fa ola ina fa kwa fa ola ina u mafuta. Ia pe sa wai lava ile na o nga sami e muringa I foi sami ula. Ia sa wai lava sa nga fa ola inga va pe. Wow. Le ua ea ta ua mene. Ai unu ngale ina na o mai foi le fa ola tanga. No nofo ia. Mafuta te lo o le fa poi ponga silio na lei o le fa poi ponga ani tangata a setane masiava e mata ta ure atu o le fa poi ponga sininga nga manga ia o ni tangata tani tonu se to olua ai no nofo mafuta two believers o e tari tonu I le atua, e o mai fatasi, fai puipo fatasi. Mai le maa ngai e ngā mea. Sila foi le loko nito mata upo on, o lo I fai po sumal fa. Hallelujah. Ia, I le fai upo sumal fa le loko nito mata upo ono. Ia so e lau tusi, on sai mai le la umata tou. Fai mai le, tanga so atu le. Fai mai fai po sumal fa. Aua tau te amo faale ngatasi ma e le telitonu. Kasi le mea le nga safar ke o ngari. E le uskai le upo le atua. O le au ngā fuila leo le o onga nei, mō tātou ngari. Aua ao o ina whaito o lua tātou whanau. E tātou te whautua ina ia. Whai le upo le atua. O na le whai mai, aua tau te amo faale ngatasi mai. Ma e le whaola ina. Te lor mele len to sale tu ia no por fingen tuai. Ole o tangata o na no I fafine ese. Wa tato mata ni matanga ma tu spa ia. E marie e ka ko se kaimi. Mo se fenga tato te mene fefe mai. Awoto te amo fa le ngatasi maele te tonu. Le ale wingo tala lea. Awore ma futa fa tasi te tonu ma le te tonu. E le whekau. O le melo le amo e mata I aso I o tuspa ia e toso le povi, e lua pea povi, wha povi, lua pea povi, pe tasi pea povi, lua povi. Ia e toso ai la le, me more suoto sina fo le whaitonga la au aina. Toso ai e suoto sina parpala. Ai e toso e povi e lua. E ila le amo le tu ule uo le si povi anga e feso o ta ia uo o povi e lua. E fetau ile le ia. Ai a wha pe au mai le amo lea, au mai leo le povi, au mai mare asini. Ia o na tu ule o le amo le uo le povi mare uo le asini. Ai o le povi mare asini e toso so tosino. Lan me tu. E o kakolo le o le asini e mimika. O le asini e kako. A le povi na ala ale le ia. E le fekau ila. A le alu wha pe le amo. Ia po re fiu kau koso so ko singa le mafai esa elanga le pa lengi le asingi ma le pof tu maila le tu fale nganga lo tan no le mau ele pa lengi ka kongu ile antua ma le tangata ele karikongu fai maila ia awa pe fa pe fe ona fa tasi o le a mi o tonu ma le a mi o le ia kasi ngai me te le urungali ele o mama mai. E tā ua tele ma tā upule e whai tātou whamrianga e tātou whanau, tātou mātou whanau saunu whai puipo, e tā taua ona, una I eire upo le atua. Nanga le whai meire upo le atua, e wha pe whiona ma futa o le amio tonu ma le amio leang. Wha awawina le mauwha mai, pe wha pe whia fhoi ona ma futa o le mana malama ma le pōriuri.
O le fesiri, e mawhai ngā mafuta malama le marpōri uri. E ne ai, e ne mawhai. E le mwhai lang sau tangata whaorainga, mafuta whaipoipo tangata le whaoraina. A o le kukupu i o meanga, e keiminge i au ngā kupulanga le inge. Eisia, e ma losi ale mane. O a me whai ngā le whaorainga pēr whape e whakusiaki. E ala lai whea ngā whaorainga pēr whape le se kupe. Sile ko ile ngofo le whaorainga le mo. Ia e mo ia le whaorainga. Ai e whio lolo ar kanga ko inga. E le ias kama kusa e mo ia le whaorainga se o mea ngai se e iai lava le aso le ri. Wa e whaingon excuse. Iai le aso le tua e whaoraina. Ai le lo e o le fia pātun mea ngā. Mea ka o le fia poko. O leo foi matus paia, ele mafuta malama marpori uri ai waranginga mafuka kero fa poiponga le ingei. O le sika ngaka e ko kongo fa orkanga fika usanga. Ai ru ngofore. E ngofor kiriva maruanga. Awa foi kele nkupe. Ia makua i safaia. Polonga leo langa ako. Al mena le foi mai ele mafuta malama marpori uri. Fai pusul lima. Pe fa pe fe fo ona loto ngatasi o ke risum penialo. Ele kai fe kau. Ele loto ngatasi le alo le tua marikupua. Mariki apolo. Fa pe na fo na le olanga fa le nganga. So ole fa poiponga maanga ia la. Ole palengi le le. Te ora me fo le tele na tuaina la ai lungo le ona fa le nganga. O isi lungani. Langa e pe kau le palengi. O isi lungani e favor ko inga loku. Fia le li. Ya ke kia ko lo mkua pe fale ha le fo pe fale fia Yesu. Ai fia pinko. A nga oe ma sa kuspai o nge wore anga maka o me fai kuspai. A se sa fai mai pe pinko a e li o pe pinko. Nga ka o mai a ole o fito fa Ole va veio stem. A ka on kuspa mai, o ngeu fa ne kongu mak kau. Ole makware palengia. Ya sa ulos ko be, o kai ka ngai fa manu se fa vela velo maku. Yo ko fa vela foi na. A nga fia sa ulo mako pe ya malia ia or ko ingore ai nga fa vela ve ke le ola. Ya ele se choices. O se aka i ka rawa aka ngapu. Whaftaine atua o na ro whaolaina o matatou a whatalofo le toa ima whai ai. Le ai se me whapea kupu o ngō ma ua whanau o le atua. Amen. So le whapoi ponga māngai a walua i loa la le māngai e mamone nungani ai o umailele. Praise the Lord. E alu tina ala ta talo tama e alofa se o tō lua pui fo o le mena iai. Ia la vea i fo o ia o a fo ni fa so songa ia la vea ia te ia fa penga fo kamara ai a halu tamara ai ngana to tuli tina matalo ia lofa ia dad tama fa mormori ia lofa se o to lua le o te lofa mo fa pene ia la vea ia o ia tama ita i so so ia matua pui wa le siki nga fa penga anka kalu sau ia te ia le manolo to sau lana va ai ia fa pa ia lana va ai ia ele ai se me lua ele ai se me silina on momole ungani ai ola le upu le atu o ka le manga ia a voi le mele wa e mai lunga Facebook o le salo ko ke fonga e vai wa vai mar kan kari nunga ia a mawanga oe o makua ke le faleko mele ta wole o umaileli mafuta fatas kere ye se kaiminga ka kanko Facebook ai fa pe ma se kanga ka pa look at this one look at this man look at this woman ma for only in Samoa ore va ayo ko Facebook mai e ke maka ye wa ai mai ya fa e kusi mai wa ai le ke le sa fonga ko inga inga
O le kaimi o keva aia o le makeke ke va maka ia. Ka ngo lima ka ka inga ngai lu leva. Mako wai o ka se matana. Ati lo le ta ua le o le upo le atua. E a o inai uma urunga lei. A waele ele fa pe sa o mai urunga li makua. E fa pe makua e urunga li makua. E a ngai tu pulang talafu. E a ngai urunga li talafu matolo matua uo. So le o le kero la makua le leo ke mafuka ini. O isi runga ni e kanso ko afisi e to fisu fana e to ifa e le ma fer ko ivan ka afir ko ngauda pe ko afir fa ngau e le ma fa ka wasor ki apolo mak nga kan lor ki apolo mak ka waso ia alu lo fa ku nga o le ta ua le upo le tu au tatu ye fo nei pola o ino runga ni fa tatu runga ni ma fa manu yanga i runga amen o tele ulo ia chao pe e se an mea lai na yai lava o loto i nei o onga whape nei. Na o ngā langa lava i o onga nei mea taunu ngā li a alo o ona i lalo o leisi whaifi au sa whai mo taita. Na o au sulu tau mai le seminaru ngā li, o walu tau mai le seminaru ngā li, o walu lang tuspai, o walu i kose sa ngā li, e fia ai pea lo ua nganga i le upo le atua whatauru ngā li. Ia lea la mola uleiloa, ia lea soe e tua iau. Ia mawhaasoa, ina ia manuia i unga. Te lo a o nini manuia tatou nungari, oka o le a inga manuia, o le lotu manuia, o le ngā luenga le atua manuia, o na o lo o tumu ni ununga le manuia. Say amen. Ia vaile ia ile, il fatto nunga lo fai mai. Aua le amo fale nga tasi mai le te tonu, wa lava i ngā full stop, ia o te whai atu lo ta talii, ma lo ta whawhine, aua nge wa ile upua le atua. Maha ia ngā tō inga whautuanga, wa ai whale leini tangata e alo lofa i le atua, e whai in tō whiriwhiringa. O whautuanga ngā mameo tangata pa ia o tangata o le atua. Ngai lo whaukuanga whore, wa ai se ka ngaka e whai ngā ruenga. Aunge e anu e sau musika ngaka wherua i solo le au wana e. E ke maka wa isi ngā whako, e ke maka ra ume whaia, o e pēa arua e. Ai su ako e ne whai ngā ruenga. So se tangata lava e whautua whapena, o la mene after iai. Mane. So ole whapoi ponga le neila, oni tangata e ioe whaatasi le atua, tari tonu le atua, mata tau le atua, sa io maila ko ruanga e whaipoipo, oka se manguia. So lau tusin malaki mtau poe lua, ia wanara wa ia, malaki mtau poe lua. So tato mata la ona o ia ilo mai ai, e tā ua tele le atua le mea whapoiponga. O le nevai taua whaata alo pe ta longa i vai fole lo o alo ko ale fa ke asu fa poiponga ia lo fa ke asu fa poiponga o isi runga le so lo kai se fu fa poiponga. Ia tato va vai le ta ua. Kusa o le tusina malaki e fa ai lo mai ai tato. E le o se mea mai whenga fo ngei o mea mai fo fanga tu se kenese e o mai tu se malaki o tana no sa o le tua i tangata lo no. Ni malaki vai le si le fa suma top. Ne la fa tawina fa mai. Ua tulua ona whaia e o tō le nei mea. Ia, se kako vai porane mea. O lo o lilo ia ai le whata whaitaulanga i owa i loi mata o le tangi. Ma le auenga. O le mea leo o le toi si le fia ai la o tō taulanga. E le tani le leia foi mai o tō lima. Se o kako kilo porane mea lea. Ia, se whaitau wha. Umar whai upon tana no ai lea. So wha, a ua o tō whai mai. Ai se afo. Awa o Yehova o ia ua whai mamori mau ia te oe. Mala ua vasa e whai a o e tau lea lea. O le ua e wha o le ole iai a o ia sa lua mafuta o le a wā foi o ia o lau whea ngainga. Ok? Suma lima. Na ia le whaia e ale to otasi a ua ia te ia foi o na toi o le anganga. Se a foi ua to otasi ai ina ia sa ili le whanau a mio atua o le nei ia whaai tete o tau yo o tau loto ina nei whaole ole se tasi la nawa na whai a o tau lea lea. O le kusi lea,
O lo faa le ali manino mai e perfetta le fatto le tua fatta tau yunu ngari. Na winga makua i sili atu o na kea le atua pe sili atu na mana ia le atua le unu ngari. Fata ua le atua le unu ngari. Te lol mele fai ia la uri ia. Ele nu o le atua. Fiu e whekangisi. Wasi sina o la tolo i mata fata fai taulanga. Ai le talia e le atua la tolo taulanga. Aisea. Ele fa ole o la tolo taitolua. Le lau fai tau ina fai sumatas. Ua fa ole yuta. Ua fai a fo Israel elu ma Yerusalema le mea inosia. Awa ua solia e yuta le mea ua pa ia ia Iova. Le mea pa ia. O le mea ua ia lo faina. Ua ia fai a va fo i le afafine o le atua ese. E vai ese ina Iova le tangata ua fai na mea. O le ua matala. Ma le ua tari atu ai fale ia o Iakopo. A to ma le ua avatu le taulanga ia Iova o au. Te lor mele ta uma i tusi whenga inga fau tusi o kanito. Fai mai le atua e ala i le anganga pa ia o le atua ia Paulo le apostolo. Awane i amo, awane i mafuta le Pauli uli mana malama. Awane i amo faatasi le tangata taritonu, ma tangata le taritonu. A tato a apala i tua whenga inga tuai. So ele o se mea faula, o le mea ua leva nei le fina ngalo le atua. E le fina ngalo le atua e mafuta le Pauli uli mana malama. Le ora o ngane le o fai tonu fa na o le tu ele ma futa pori uli ma lama te lo mele na le taria e le tua ia taulanga lona nu ona ua o le mele e pa ia ma ua fa me fa suma tasi awa ua solia e yuta le mea ua pa ia ia Iova la me pa ia ma ua no faina le tua o mele ua sole ua fa ia vai le fa fino le tua ese Arunge skaki a koa le whainga le atu mauntangata. E tala le ngā whai totono o lona a inga. Anu e sala e sua mai se a vā isa ako na maua mai ari tangata o lona a inga. Iakopo a pera amu. E ele mea la ea fei mai ele atua, ele mea lilo la e si le atuna tā ua ina. O tangata lava o le atua. Ina ua mafuta tangata o le atua, ma tangata nu ese, po tangata o lai hifu i atua ese, o ina ala na toa sailo o le atua i ono nu. O le whailonga le tau mai ai, e le fina ngalo fo i le atua le teimiri nei, le ua o mai le tusa la apostolo po, e le mana o mia i le atua le mafuta o le poriuri, ma le mana malama. Mana o mia lea, mafuta ma malama ele se talana fa pe la to e faima a wala fo la to tala in fa poi po pe ke lo si lo ko so ono su alo so se ke lu paling a fa pe o fainga nga o e ke le fifi me ya si la lo se ko lo na or fo ya so ka malam le ai o sa ye nga ai o mai fa ka si e fa mau la lo mo le ya amen o la mele o fai mau le taria i le atua, ona ua faa o le one le ava, na fai a o tau le le. Le ava le ava, faa o le one le ava. So la alu al faa o le one le ava, ma le mafau ai, ai e fia i ai le atua. Le fo na ua o man whenga fo. O ila, e ta umai em fai lo mai, so se urunga li i tane ma le ava o fai poi lumo le atua, i o tātou loa, e makua i a manga ia e le atua na fai poi ponga. So ele ulala i eise se fa pe, e alu pe pelo la ngā ava, e alu ia sui vai la ngā ava tu loa, e alu fa alata la ngā ava, fa ole la ngā ava, ia alai kami o, kami kua i, oso kui o, kolosia nge i, alai leo malelei lo, alai si le fia le atua nga me alai fai. Le la ua olo na matutua, hallelujah. Ama kua i fai noa e le atua ia Israel elu, le taria ino la taulanga, ona ele fa maoni ala tuava a o talavou. Fai mai foi upule ese manga ia, fai mai. A wā o Yehova o ia ua fai ma mori mau ia te oe, ma laua vasa e fai a o e tau lea lea. O ingo le aso na tutu e to o lua le lumai i. Fai le whea ngainga ioe, a o lae mori mau wai le atua. O mai lola i ora wanga na yo lesi ma fa pena nos fenga o mai lo sa lo lesi fa o le les
Awa ua e wha ole la wa wa sa whai. Au e tau lea. Awa o Yehova lea tua. O ia sa whai mamori mau ia te oe. Ma la wa wa sa e whai. A o e tau lea lea. O le ua e wha ole iai. Kei, se whai kunga le whasi lenga lea. A ta wha ole la tawa. Na winga wha ole o ka kango wha pele. O ka kango wha see. Ia po se upulata mai o kango wha valea. O ka hanula ia lea whaia ka kenge maka whai kenge solo i o maka sauwha se e loko o lua a wha ole la ka wha. Ok, e ine mene tupu mai i. Whai mai, o le ua e wha ole iai. A o ia sa lua mafuta o le a wha foi o ia o lau whea ngainga. So se whea ngainga o se tane ma se a wha i lumo le tua. E le na o le tane ma le a wā o lai osi la whengainga, o lai in wāu iai le atua. E le o sia whengainga i lumo o whaiwhi au. Le ai o le whaiwhi au o whaima mea whainga ruenga, o tangata e whaima mataanga ma mori mau wina, a o le mori mau sili o le atua. La lai mori mau le atua le aso whengainga, o lai in wāu le atua le osi ngā whengainga. So se kai mea la e soni e whengainga lea, ua soli le vao le tane ma le atua. Vao le a vā ma le atua. Ngā amoro le ia tane ia le mamafa peo le mele tu mai ia tusia a malaki. Mai a ua o tau whai mai. Ai se hafo. O le ule kalia le atua tau langa whai mai le ngu. Ai se hafo. Ai se hafo le kalia. Ai se hafo. A whai mai le atua. Ua o tau whai mai ai se hafo. O le kalia a whesini le atua. Mai la ia lor tari, a wā o Yehova o ia na whai mamori mau ia te oe, ma la wā wā sā whai, au e tau lea lea, tā hua ia o le mea lea, lo tā hawa i la tā wā. Si i mai ni lima o ni tāne hawa i la tā wā. Si i mai la ni lima o ni hawa, ma kua hawa i la tau tāne. Oi, pe whare. Tā hua ia. Amen. Te lor me sili no tā hua, mero mafutanga tōrua. O i no whanga ne te rua wha mautu wai. Ai kangonge wha pasenge ia lua taimi. E kele mamao kwa pasenge lua mafuta i le, a inga lua mafuta i le, inga lua ngane atua. E masalo pe iwa sfuru pasenge i le a inga. A inga o se furu pasenge ngā lua ngane atua. So ore kaimila le i ele i o mai i. O le fellowship le i ia le lei. Ia maloloina. Ia saunga le mu. Ia whearofani. Ia le lei. Ia to angaresi atairesi. Pe ese tupe ele suia i fua fellowship le. Pe tele tupe ele suia fua. O le urunga le i maloloina. O nā ngā i moilola ia le ia tāpua i le atua. Oka, se māngai. Ngai lo le mele lo sauka le o kele i. O ka siva, ma se se i mangofo. A o kua i le mea moi. O whea siri ngā moi i tātou mafutanga. O kaku ainga. O kaku ainga. O ia i whamani yanga. E le mwhai ka sau lumo rea tua o ka sau oi ka. Alleluia! Ole, i le ali i. Kiri o kosuma. Ole, mawe. E wha ama oni, alona. E siwa ma kilo e o kafu. E fia umana i tangata ua fo i le se maasangi a kaika. Se vanga ala ka paanga i roka i. Curioso ka avan. Au ka vai ko siva fa pena. E siva mai ngela vela veo ko kanga ka fa ko ya oi au ko. Ma me pelo me ke fa. Vi ele tua ele se me fa pena. Vai, te leio le lu tau tato. Praise the Lord. O mo se fa singa mano si mo lo nga nepo. Na eu tato ngani e mai mo mai. Amen. Vai le me finka wo misa marka vale tu ia de si vai.
sa wale si fa finga fo e vi ya ko sa ko ngo fo wa eku wa kenga vai ku fesile ko silo mako ame eko lo va fa e wa bingile wo ale do nga osor ka makawor ko inga ko ngor ka avan ele se me fa penga tupu praise the Lord ya viene to la mai tango o limo tanga teno tafa o na lo pa anga kanga o limo lo pa anga fa ile nga lo pa anga ya si lo dungoro au ma e tali tonu ye le aso te lo mai ma lo pa anga ila to la ye pa anga le o mai o le afaina ila to yo o fili no fu ma Yesu mafuta madele amen haleluya ya amen tele fa leo to iso fa fitai o luor tane male ama la alfa poi ponga silina le lei o la ale purpose o la alfa mo o ani luo na ta inga le luo fa poi ponga o ani luo fa moenga o ani luo mitinga amene ia luo si la fia o le nau ta inga o le atua ia luo au na mo ia le aise me silina lo au nanga i le atua mai le tala o lo ta ua tono le fiong pa ia le atua haleluya o le aso lea lo ai le tangata au na ma tangata le au na ta ua au nanga le atua fa fetai le atua o lo i to tele ne unga li o lo au na le atua amene au na le atua o nisi o lo fa penao na au na i so se mea lava mele fa fetai lo loto le atua ona o tou o lo iai la tou o lo special lava po fa pitoa me o lo au na mai iai le atua ia o la lava se me o lo faia o le nai te au na i le atua o a fai fo nai fa longo ina luo nga li le leo le swamalia o le o mai fatasi maftanga mafuta fatasi fo I fatasi vi ia le atua haleluya haleluya le atua fa afetai tele fa afetai wa o I matou wa o matou lo o le fa poiponga o le mena a mataina ina ua sida mai o fofonga I le tangata na fai le leina no fona o ia ona tapena ina le soswani le lei lava soswani tatau soswani tala fengai mo le tangata le o mai nei vai tau le tua ua matou fai ainga ua fai o matou taitolua fa afetai mo ni avane lei fa afetai mo ni tane le lei fa afetai tutupu mai ni fa nau le lei fai le mo vi inga o lo matou o tua o lau tatalo yo luma le atua fa manuia tidi ulunga li ua mafuta mai nei po I Samoa nei o lunga o penga ta failangi le atua I so se ulunga li o lo mafuta mai so se tafo nei na langi po Samoa nei o ulunga li fo o la unga luenga I fale la uniu o mafuta mai lunga o penga ta failangi ai mai so wo ma pa anga o mafutanga le atua ia fa manuia tele ala tou ainga o la tou ulunga li haleluya fa manuia ni fa na o tutupu mai ai ma tou tatalo nei po mo ulunga li o mafuta mai ne fiafi ia o manuia lungo o tama umo fai matama ma o manuia lungo tina o fai matina ia vi ia ai o lo mato o tua e fo inicio le o mafuta mai po I fo inicio o no fofua le atua ia fa ateleina o manuia lunga ia te ila tou ia fai ila tou mo fa manuia ngai inicio lunga li e fai ila tou mo me fai ngaruenga e fautua tu fatu la upu le o mato falongo ai ina ia manuia e fo inicio lunga li o ai ni lunga li o lo vevesi ele o mo se file mu o lo o ese fo se me lo anga ai ia tai mai ele mano lo wanga pa ia ina ia mafuta to tono lo ainga ma fa longo lo upu ia ma vi ia I pe o lo mato tama fa aftai tele mo nei po pui la fa na pe anga ia tu lungo la vea ina ia tau man manu ia ainga fo ia vi inga ia te oe ia lungo lo fa na man manu ia mai lo fio le tu tama na lo mananga pa ia mafuta mai mato nei ma so o fa va lava ala langa fa tasi tatou amen tasi luo tolu to God be the glory forever and ever amen fa manuia tele le atua ia au le ngalo